ยังรองเส้นดาวอีจงเนี่ยสิกุติเนจ่าเสดานุนายาโนวันที่เก่าอ้อรู้เจ้าเห็นดูช่องอ้อเชียกอยีนอกูเจ้าเนี่ยเสดาตัวมูใช้เทียตัวมูสวดซ้อนตอนเดอร์อีชันดูตรงคือสันหลวงพวดอชาแต่ตรงลำลงเอาแต่ฉลาดนอว่าใหญ่รู้ตรงกูมัวช่องเฉลี่ยเนี่ยเขาตัวปอเนี่ยตอนเดอร์นอเมื่อจะมีเหยื่อกล้องว่าในปอบอย่าตลอยน้องเล่นเออตาต่อสาสีดองตัวหมูจ้องฉับเหลือเลี้ยวตอนเด็กเต้นจีนดอนจีช่องในเด็กในปอนั่นจ้องฉับเหลือเต้นจีนดอนตอนนั้นเลี้ยวปุ่นนอนยามเหยื่อกล้องกูซื้อเต้ไปนอนเลยยากล้องกูซื้อกล้องหรือกล้องซื้อในเด็กในปอนั่นเลี้ยวปุ่นนอนยากล้องกูซื้อยี่จีมัวไอ้ท่าเชอร์ยี่มัวมันอยู่กองจงหมดเลยนอนเลยตาทอแต่จงแต่หานอนมัวไปไปเจอเห็ดตานอนยอกงลิกงซื้อมากุยจ้อในเสดมันยี่ใช้เทชัวกับชัวเดียมัวย้อนดอกขอตื้อเที่ยวขอตื้อท่าจันนอนยอยท่าจ่าวใช้นอนเกียร์เดอร์กุตื้อเตอร์เตาไทยได้วิดีโอให้ชัวกงน้ำเล่แล้วในเสดเตาใช้ป้ากงเนี่ยนอหล่อนอจะเนี่ยจีไปสั่งจอมเล่ตาทอยามวดเนี่ยเดินนางก็ไปเจ้าจื้อจอมเล่จะทำเล่เลี่ยมเล่เต้นอีต่อรูรูตัวมูจงฟื้นเทจงนอจื้อแล้วตัวมูชัวแล้วก็ตัวป้าจะชั่วตัวมูตัวจะก้านเนี่ยนอวันจะก้านเอาอีเชียกูตัวท่าละอีเชียตัวเขียตัวเด็กท่าจะเชื่อจอมเล่เด้อเจตัวมูโตชาติจงมั่นลงเนาะตัวหมูน้อยจะช่องจอรูจงเนาะจะก้านเนาะกูต้องปอกเคลานึงจะหมูต้องก้าจอเตะอาเตะตูตีตูเตะเตะเจเตะเกดจอเตะอาเจช่องน้อสายเตียนเชจิดาวแต่ชีรู้เชานอตัวหมูปอกเจกูอยากดูจงชับเลยอะเต้นจีนดาวจะชวนเจียวกงเล็กกงสนเออก้องเนี่ยเราจะจ้องเลยเนี่ยในปอดเลยเราเนาะจนจริงจ้องเนี่ยเรากู้มัวย้อนเลี้ยววอลเนี่ยในปอดเสียทีจ้องหลีจ้องเสียวขจรเชียวเราเลี้ยบลงเนาะช่างช่างเสียวเดี๋ยวก้องเนาะเขาแต่อาละสีสัวเสียวชอบเต้นรอดจนเราบอสีเนาะเสียวแต่ชิโนกี้อะที่เราจะบอสีเสียวจะกูดีอะไรเนี่ยใช่จะใช่นะแต่เดี๋ยวเลี้ยบลงเสียวถ้าจะจ้องติดเทียชิโนต้องชอบเต๋อเนี่ยก้องเนาะเดี๋ยวจะบอสซีด้วยเดี๋ยวจะก้องเลยก้องซื้อยาลันเตอร์ทาเต้เจ๋เกิดควันชัวร์เลยน้อมเล่หางชอบเต๋อที่ทำเล่เราย่อน้อยเจ๋ย่อถ้าจะเล่นเด้ออีลูวีเด้อออลลูวีนี่เจ๋ตันทอดูนะเด้อเต้เขาหาชวนในนอหรอย่อดาที่ถูซื้อชิบ้าหาเตียยอวิอุลิจาแต่ชินอย่ามุกเกินมันจะกงนอจงตามบุรีนอจงนอจื้อชะเดอย่อไปอย่าอุลิจาจะกงนอเทดีตูน้องจอหน่อยจะจื้อเลยอย่าจู่ต่อม้อเชียนรอเดี๋ยวชั่วตุ่มป้าตัวย่อดาเตียหาจงหาช่วยถอดลูกเชี่ยวนั่นจึงเมย์นั่นจะต่อเป้ายานะอยู่ตัวเจนอยู่จู่ก็ตัวซื้อแต่ฉะนั้นต่อต่ออย่าตัวตีลิ้นในปอนะตัวนั้นต่อต่ออย่าตัวตีคิดต่อตัวตีนะเนี่ยขอตัวก็ต่อลิ้นในปอนะซื้อต่อต่อเฉยเฉยเจ้าอย่าแต่ฉะนั้นก็เดี๋ยวถ้าจะลิ้นเด้อเอลูลิ้นจีเจนอยู่จู่เจ้าอย่าถอนยาในที่ปอนั่นเราได้วิดีโอนึงยาจะจงดีตอนดูละมูซึมองเอาจอมูจีซึยาเราจอดท่าจงตือจะจะช่องเดียจูเกตาเต้นเราจงเดียจูเกนนอดุลูเที่ยจิตาเนื้อเรื่องที่ท่าเต้ย้อนยาหนูสกันหล่อนจะนออีต่อรูลูยาเรื่องเด้อกูได้เจอในสุดาตัวมูใ
nhớ trò tên tên nó chùa tên họ sẽ cho nó tên này bỏ đào vào vào tên này con đồ lụt xí nhớ trò tên nó số tên xong ở này bỏ tên chỉ số nó chỉ hai bỏ số tên nhìn đông là yàng cơ số tên số này công lý công xí à nhớ thì tên nó là công lý công nhớ trò bỏ nó tên hai xong nó là công lý công xí thì tên nó là chống yàng cơ đấy cái này chỉ liều vòng vô xì nên nó bỏ nó xí chú mua cái kho chờ à hạt thì chú mua công nhá đập phát trong nó về rồi nhá công liều trong nó đập lại cũng phải la về mà cho nên là tôi muốn say hạt thì trong một trà thì bé giờ à một trà cho con thế thì tôi tổng nông gia lên tôi thay thế thay con chỉ chụp cơ ta mà ô đập bé tổng say cơ cho con nó chỉ nên tơ phì nè nó phì cho à để tơ lên để nó bỏ nè phì nó phì cho nó phì ô tủ phì tủ giờ lo tủ rủ nó phì cho nó chỉ nên lo ra à cho nó giờ cho để tơ phì nên tự bỏ nó phì à nhớ rồi tự tay nó là liếc trong này để nó bỏ nó chứ để nó giờ công chứ nó sai rong tỏ đẹp rong cho nó là giờ công rồi chứ thế nào liếc trong này nó giờ công thế nào thế có chân này giờ công chứ anh chỉ liếc trong này nó giờ công chứ bỏ xì chứ thế nào đã chỉ phá phá tủ lán tủ chứ chát tờ thế cái hà nó bỏ đã tên đó là công đi công chứ ai bé ở đây chả thế li à thua chế tao cho công nó trong nó chú sao đó nè à tao bỏ cái video nó lại cho chú tao ba mốt xia thế nhưng cứ tao à bỏ nó đâu tha li rồi à tha tê gia đình được tha chứ cơ ta sơ sơ gia đình đó lúc xưa ở tại nó à cụ cha này sẽ đã tôi một sai nên chúng mình nghe ai em chúng chỉ tao sơ già nữa chứ ta tạo tự tự thì chứ ta thì em mua chua tua nó giờ chủ cơ tu nông chứ à giờ chủ tao à mua xe thì thợ lót thợ dầu cho để chia nó cũng nó lòng nó thế là chỉ liếc trong này là nên bỏ nó xí gì như chủ à gia đình thì tha tế giờ chủ cơ ta chứ thế là chỉ liếc lại chứ bây giờ là gì nó tên bao nhiêu nó chỗ luôn nó sẽ là tên nó kinh quân giỏi nó nữa nên chia lên nó này là một gia đình lên từ thắt thế thì nên là bảo tàu thì anh nó hai em bự chả thế xuống đông nó ta sẽ làm chỗ mình mẹ ra suốt thời gian sắm nó chẳng bao nhiêu nó chỉ muốn thấy đầy rồi còn la khi nó khi cơ ta lên để bỏ nó ờ chỉ muốn cho lấy á mà nó của cha này sẽ là tôi một sai cho cháu con này nó giờ ít cháu con tàu chạy chấp là của tôi bỏ nó non bay kia là mà nó hai chấp là thầu sơn đỏ thế chọn tu mà nó to rùng nó xì xua xư bay chỉ cơ ta xư như chúng mới giờ chỉ để nhớ là để thải tao nồng đi trong bờ xì xư giờ thì à bé à chỉ là một à chợ tên đồng là một tua thầu mới mê nó chỉ thế chỉ cơ quân chùa sẽ cho lên từ thái tế nè nhớ cho lú tại trong làm đồng nữa hậu lú rò à sản phẩm xây chợ tế mường phục cụ thia à mường bẹ thia mường thầm bỏ ra sẽ tại trong làm đồng nhớ họ sẵn sinh khoang tới chợ lầu nữa nên sẽ được xây có khá để xây nên trong này cha chúng chụp tới ô thế nên đại chỉ có hai yếu thôi kia điều đại sẽ chăm bồ xì điều thế nào là dạng của lớp trong nó thế thôi được kia này giờ bên mình chỉ là khó xếp bộ máy chống nhận cơ nhà trời chiến tranh này nó là cú chống nhận cơ thiên sát trong sát tận nó nè nó giờ y sát trong sát tận nó là cú chống nhận cơ thiên à bên giờ sát nào bên sẽ bộ máy chống một chỗ nè nó giờ y sát trong à giờ mới là sát trong hầm lòng nhận cơ thiên
thế đâu cho nào như bỏ thế đúng không à, nên là như bỏ nó nên cái trong này nó thế nên thế đúng không thế đúng không nên là như bỏ nó thế nào là cứ cho nhận gỗ sao nào cứ bao xí nhận gỗ sao nào có hại đâu thế nào tỏ lấy nhận gỗ đâu sao to thì nó là cứ cho nhận gỗ thế chúng chả chúng chả lên để nên bỏ nó thôi, lép trong để nên bỏ thôi. À thế là yếu chả đâu, chúng chập lời yếu. Thế con gì tồn chạy thì tiêu liu, chúng tiêu liu thế nào tổ, có hại liu, sao nó là chúng dòng gối ở xa, và tài sản đổ hiếu. Thế nào tỏ đây tỏ lo chúng nhận gỗ đi sao sao nào bể sẽ bỏ mua ha thế nào tỏ lo nhận gỗ nhìn nhó hàng đây chấm luôn xuống nè chấm luôn xuống nhà khó tư mua mua xuống gì nhưng mua hết chứ thế nào tỏ chạy theo đu vô để có phải đến để bỏ nó thế chứ ôi dù cái này kêu cái sự mù sẽ nhờ chúng một đi chả thôi nhờ một đi chả nhưng tập như thế có hai điều này cũng nhận để nó tôi cũng thật cho mọi gì lấy lên để bọn nó rồi nó ô, sao to là tí nó lại cứ đổ dạng của thế, thế là phun trả lại đổ dạng của liều bông sư thế, bộ hải liều, con này thằng mày liều này nó lo là chỉ nhờ đủ cho nó, năm nay chỉ có hải liều rồi chỗ xin nữa.